Hoş geldiniz arkadaşlar. Çarpanlar ve katlar konusunda devam ediyoruz. Bir doğal sayının çarpanları, bölenleri konumuz. Herhangi bir doğal sayının bölenleri aynı zamanda o sayının çarpanlarıdır. Her doğal sayı kendi çarpanlarına tam bölünür. Arkadaşlar sorularda çarpanları nedir ya da bölenleri nedir diye soruyor sayıların. İkisi de aynı şey. Ya çarpanlarını bulunuz ya bölenlerini bulunuz. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Şimdi 30 sayısının çarpanlarını bulunuz dediği zaman arkadaşlar yöntemimiz şu. Sayıları teker teker çarpıyoruz. 30 çarpanını elde ediyoruz. 30 çarpı 1. Kaç yapıyor arkadaşlar? 30. 15 çarpı 2. Kaç yapıyor arkadaşlar? 30. Bakın 30'u elde ediyorum. Çarpanları sonucu hep ne yapması lazım? Ya da bölenlerin 30'u bulması lazım arkadaşlar. Sonra 3 çarpı 10. Dört oluyor mu arkadaşlar? 4 30'u bölmediği için de çarpanda olmuyor. 5 çarpı 6. Eşittir 30. Yani 30 sayısının kaç tane çarpan oldu arkadaşlar? Buradaki sayılarımızın hepsi 30 sayısının çarpanlarıdır. Yani 30 sayısının çarpanları arkadaşlar 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 ve 30'dur arkadaşlar. Yani şuradaki sayılarımızın hepsi 30 sayısının çarpanları, aynı zamanda tam bölenleri de olmuş oluyor arkadaşlar. Not: bir sayının en büyük çarpanı veya böleni kendisidir arkadaşlar. Yani az önceki sorumuza geri dönersek, burada arkadaşlar 30 sayısını ne yaptık? Çarpanlarını, bölenlerini bulduk. Bakın en büyük hangisi burada oluyor? 30. Yani kendisi arkadaşlar. 48 sayısının bölenlerini bulunuz. Şimdi aynı yöntemimiz aynı arkadaşlar. 48 çarpı 1 48 yapıyor. Sonra 2 neyle çarparsak 48 yapar. 24. Sonra 3'e bölünüyor değil mi arkadaşlar? 3'e böldük. 3'e bölünce 16. Sonra 4'e bölünce 12. 12 çarpı 4 neyi verecek arkadaşlar? 48'i verecek. Sonra 5'e bölünür mü arkadaşlar? 5'e bölünme kuralı neydi? Sonu 0 veya 5 olması lazım. 5'e bölünmez. 6'ya bölünür mü? Evet. 6 çarpı 8. 7'ye bölünür mü? Hayır. 8'e tekrar buraya geldi arkadaşlar. Yani şuradaki sayılarımızın hepsi nedir arkadaşlar? 48 sayısının çarpanları veya bölenleri. İkisi de aynı şey. Yani şunu bu tarafa yazayım. 8 çarpı 6. O zaman 48 sayısının tüm bölenleri bunlar arkadaşlar. Kaç tane böleni var diye sorduğu zaman bize 2, 4, 6, 8, 10 tane böleni var diyoruz. En büyük böleni kaçtır? En büyük böleni kendisidir. En küçük böleni kaçtır? En küçük bölen 1'dir arkadaşlar. Bakın sırayla yazalım. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24, 48. En büyük nedir arkadaşlar? Kendisi. En küçük de 1'dir arkadaşlar. 72 sayısının çarpanlarını bulun diyor arkadaşlar. 72 sayısının çarpanlarını
Aynı yöntemle buluyoruz. 72 çarpı 1, 2 çarpı 36, sonuç 72. 3 çarpı 24. 4 çarpı 18. 5'e bölünmüyor arkadaşlar. 6'ya bölünüyor. 6 çarpı 12. 7'ye bölünmüyor ama 8'e bölünüyor. 8 çarpı 9. Kaç tane elde ettim arkadaşlar? Bunların hepsi nedir? 72 sayısının çarpanları veya bölenleridir. Sırayla yazarsam 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9, 12, 18, 24, 36 ve 72'dir arkadaşlar. En büyük böleni kaçtır veya en büyük çarpanı kaçtır? 72. En küçük böleni veya en küçük çarpan nedir arkadaşlar? 1'dir. Yeni konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.